Паян Атӑлҫи тӗлпулӑвӗсем фестиваль вӗҫленчӗ. Кӑҫалхипе 25-мӗш хут иртрӗ вӑл. Раҫҫейри 50 хуларан тата Украина, Беларуҫ, Казахстан ҫӗршывӗсенчен килнӗ тӑватҫӗре яхӑн ҫамрӑка пухрӗ. Хальхи ҫамрӑксене массӑллӑ информацин хӑш хатӗрӗ ытларах илӗртнине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Пирӗн аттесемпе аннесем, асаттесемпе асаннесем мӗнле вӑйӑсем вылянӑ-ха? Илемлӗ, илемлӗ чӑваш юрри. Чӑваш каччисемпе хӗрӗсем тӑван халӑх юрри-ташшипе паллаштараҫҫӗ пулсан, Никита Турчин вара тележурналист пулма ӗмӗтленет. Тӑватӑ ҫул каяллах пӗрремӗш сюжетсем ӳкернӗ. Чӑваш Енри фестивале вӑл ӑсталӑха туптама килнӗ. Влада Меткова Иван Кокорин киноактер ҫинчен репортаж ӳкерме хастар хутшӑнчӗ. Ӗмӗчӗ пурнӑҫланнӑран шутсӑр хӗпӗртерӗ. Тутлӑ канфет кӑларакан фабрикӑн ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашнӑ май фестивале хутшӑнакансем Чӑваш Енӗн пуянлӑхӗ ҫинчен вуларӗҫ ҫеҫ мар, астиврӗҫ те. Унсӑр пуҫне чӑваш кӑйкӑрӗн Андриян Николаев космонавтӑн тӑван ҫӗршывӗнче пулса курса вӗсем тавракурӑмне пуянлатрӗҫ. Фестиваль программи пуян пулнӑран блокнота уҫса ҫырмалли кунта самай. Ҫамрӑк журналистсене ӳкерме, интервью хатӗрлеме, интереслӗ статьясем ҫырма вӗрентрӗҫ. Калем ӑстисен ӗҫӗпе Михаил Игнатьев та тӗплӗн паллашрӗ. Ӑна фестиваль пресс-центрӗн редакцине илчӗҫ. Анчах ку ӑна пресс-конференцирен хӑтармарӗ. Пултаруллӑ яш-кӗрӗм унран ача чухнехи тӗллевӗсем, хӑйӗн ачисене мӗнлерех ӑс-хакӑл парса ӳстерни пирки ыйтрӗҫ. Чи кирли – ӗҫпе пиҫӗхтерни, терӗ Михаил Игнатьев. Фестивале хутшӑнакансен чи лайӑх ӗҫӗсене «Бумеранг» форум валли суйласа илӗҫ. Вӑл кӑҫал «Орленок» ача-пӑча лагерӗнче иртмелле. Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Антон Вовк, Республика.